И зэхэгъэувэкӏэкӏэ щӏэщыгъуэ дыдэу хуабжьу гъэлъэгъуапӏэ дахэ щагъэхьэзыращ ди лъэпкъ музейм. Къызэгъэпэщакӏуэхэр Мыд Хьэжмусэ и цӏэр зезыхьэ культурэ центрырщ. Урысей Федерацэм и Президентым и грант къихьащ мы гъэлъэгъуапӏэр къызэрагъэпэщын папщӏэ ящӏауэ щыта проектым. Иджы мис, псори хьэзырщ. Пшынэм теухуауэ къахузэщӏэкъуэр зэрызэхуахьэсыным иужь итахэщ, зыхунэсахэри умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым. Гъэлъэгъуапӏэм и курыхыр Шэпар Алан и гъэтӏылъыгъэхэм щыщ пшынэхэрщ. Пшынэ лӏэужьыгъуэу мыбы щыплъагъунур пщӏейм нос. Пшынэ илъэгъуауэ пшынауэр пхублэкӏын? Лосэн Тимури блэкӏыфакъым. Къызэхуэсахэм я гукъыдэжыр къиӏэтауэ, ӏуэхуу ирахьэжьар махуэ хъуну хъуахъуэри пшынэр игъэувыжащ Тимур. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и культурэмкӏэ министр Къумахуэ Мухьэдин гъэлъэгъуапӏэр къыщызэӏуих илъэгъуам и фӏагъ хъуам щыгуфӏыкӏыу къэпсэлъащ, зэрыжиӏэмкӏи игъэщӏагъуэу еплъащ къызэхуахьэсахэм. Псом хуэмыдэжу игъэщӏагъуэр Шэпар Алан езым и гукъэкӏкӏэ ищӏа ӏуэхуфӏырщ. И дай бог, чтобы и народ, и республика поняли, что ты сделал, собрав вот эту коллекцию. Спасибо тебе огромное. Лъэпкъым сыхуолажьэ жиӏэу уэрамым къыдэуву кӏийуэ дэтраӏым лъэпкъым хуэлажьэр. Лъэпкъым хуэлажьэм мис мыуэдэ ӏуэху зыщӏэра. Зэи зыщӏыпӏэ дей къыщыпсалътуи и мыӏуэху зрихуи слъэгъуам. Мис и ӏуэхур мырати зрихурэ нобэ мыр зыхуихьэса. Тхьэр арэзы къыпхухъу, Алан. Пӏуэтэжыну уи унагъуэкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, дахагъкӏэ пщӏэ къыпхуащӏу, ноби къыпхуащӏри нэхъыбэж къыпхуащӏу Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, мис мы уи коллекцэми хэхъуэ иӏэу. Тфӏэфӏ, тфӏэфӏу сытым щыгъуэми дыкъокӏуэ, тфӏэфӏу сытым щыгъуэми доплъри, ар зэрыпхъумэ къудейм щхьэкӏэ фӏыщӏэ лей пхуэфащэщи, ар нобэ бжетӏэну дыхуейуэрат. Пшынэм ущытепсэлъыхьым дей адыгэбзэкӏэ умыпсэлъэну ӏэмал имыӏэу зыгуэру щытщ. Япэрауэ, тӏэкӏу сопӏейтей, си зэхэзехуэн сищӏа, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мыдей пшынэ тетыр пхъэрэ фэрэ къызыхэщӏыкӏарауэ абы къагъэщӏа гъащӏэм уегупсысым, абы псэуэ яхэлъым, абы цӏыху зырыз зэрытеӏэбар, абы къраш макъамэм гъащӏэ куэд иухуауэ зэрыщытар, хэти ирипсэуащ, хэти ирилӏэжащ абы пэжым ухуейм. А къомыр уегупсыса иужькӏэ уи щхъуэфэцым зрегъэӏэт. Щи, нобэ мыуэдэ фӏыгъуэр дэ дэзыгъэлъагъужа Алан ди шынэхъыщӏэ, Тхьэм утхуигъэпсэу, мыр ауэ сытми упсэу къудейкӏи бжетӏэу къыпщымыхъу, мыр гурэ псэкӏэ бжыдоӏэ, мыбы мылъкушхуэ зэрыхэлъри дощӏэ. Тхьэм уиузэщӏ, Тхьэм ухущӏигъэхьэ. Уважаемые друзья, сейчас. Накӏэ Феликс зэрыжиӏэмкӏэ, гъэлъэгъуапӏэу Лъэпкъ музейм щагъэувауэ щытахэм я нэхъыфӏ дыдэхэм щыщ хъуащ Шэпар Алан и пшынэхэр. Я бы сказал, что это деятель искусств, потому что и культуры, потому что то собрание, которое он делает, которое сохраняется таким образом, это достаточно важная часть материальной культуры и истории нашего народа. Хочу предоставить слово Алану Шапарову. Прошу. Мыдэ зыкъоми жысӏэн си гугъауэ. Сэ жысӏэмэ нэхъыбэ мыдей щыт пшынэжьхэм къывжаӏэну. Мыбыхэм нобэ тфӏэкӏуэда дигу къэкӏ ди нанэ, ди дадэ, ди нэхъыжь абы япэ итахэм я зэхэтыкӏэ, я къекӏуэкӏыкӏэ нобэ дызыхуэзэшыр. Моуэ зэрызэ фыбгъэдыхьэмэ, зыгуэр абы щыщ гуэрхэр фигу къагъэкӏыжыну сэ къысщохъу. Пшынэ гъэлъэгъуапӏэ щӏын хуейуэ а гукъэкӏыр зейр Мыд Хьэжмусэ и цӏэкӏэ щыӏэ культурэ центрым и унафэщӏ Мыд Ингэщ. Псори къыщежьар илъэситӏ ипэкӏэщ, Ингэ зэрыжиӏэмкӏэ. Мэзкуу щащӏауэ щытат гъэлъэгъуапӏи, абы зи хьэпшып зышауэ щыта цӏыхуищым я зыр Шэпар Алант. Абы щыгъуэщ Алан зэхуэхьэсауэ иӏэхэр Ингэ щилъэгъуар. Дапхъэм тет пшынэ къомым сащыӏуплъэ къызгурыӏуащ, жи, ахэр ӏэмал имыӏэу зэрыгъэлъэгъуэн хуейр. Апхуэдиз пшынэр музейм къыщахь, Алан и унэм ахэр зэрыщӏэтым хуэдэу зэрагъэувыным иужь итахэщ. Берычэт бесын мы ӏуэхугъуэр къызэзыгъэпэща псоми, мыхуэдэ ӏуэху мыр зэи къэмыхъуа ӏуэхущ. Ди республикэми, республикэ дэ дыкъэзыухъуреихьхэми зэи апхуэдэ выставкэ адыгэ пшынэ мис апхуэдэу зэуӏуу зэхуахьэсауэ зэи екӏуэкӏакъым. Аращи, а жэрдэмыр дэ дыдейуэ хуэдэу солъытэри, абыкӏэ ӏейуэ берычэт бесын яжызоӏэ зи къару хэзылъхьа псоми. Фимыгугъэ, пшынэр ауэ зэрыфӏэфӏ къудейм щхьэкӏэкъым мыпхуэдизыр Шэпар Алан щӏызэхуихьэсыр. Зэхуихьэс къудей мыхъуу, хитыкӏи хищыкӏи щымыӏэу щӏихъумэр. Ар хъыбар щхьэхуэщи, иужькӏи езым къытхуиӏуэтэнщ. Мызэкӏэ гъэлъэгъуапӏэм щыщу блыным къыфӏадзауэ фӏэлъхэмкӏэ дыплъэмэ, долъагъу пшынэр ди деж къызэрыкӏуа щӏыкӏэр. Цӏыхубз фащэр, Кабардинкэ къэфакӏуэ гупым зэрахьэ фащэхэм языхэзыр гъэлъэгъуапӏэм щӏыщӏэтым щхьэусыгъуэфӏ дыдэ иӏэщ. Мы къэфакӏуэ гупыр къызытепщӏыкӏыжа уэрэджыӏакӏуэхэмрэ къэфакӏуэхэмрэ я ансамблырщ сценэ утыкум пшынэр изышэн щӏэзыдзар. Нобэ дэ тцӏыху профессиональнэ пшынэр, дауикӏ, зы махуэм къэхъуа ӏуэхукъым. Мис мы нобэ дэ тлъагъу ди пшынауэ цӏэрыӏуэхэу, дэ ди нэхъыжьхэу, пшынэ, мис мы пшынэжьхэм еуэу щытахэм я дей къыщожьэ. Ахэри а пшынэм зэуа макъамэхэр шыкӏэпшынэкӏэ зыхаха макъамэщ. А шыкӏэпшынэкӏэ, ӏэпэпшынэкӏэ зыхаха макъамэр пшынэкӏэ кърагъэкӏыу ягъэубзэрабзэу щӏадзащ. Адэкӏэ къапщту щытым, пшынэм и зэфӏэкӏым зиубгъути, яфӏэхьэлэмэт хъут пшынэ еуэным зи зигу къэкӏыр нэхъыбэ хъут, сабийхэр еджэну, хуеджэну яфӏэфӏу щытти, мис а пшынауэ къомым а зыхуахьэсыжар щӏалэгъуалэ къэхъум ябгъэдэплъхьэжын щхьэкӏэ зы системэ гуэр ухуейт, методическэ системэ жыхуэтӏэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар зы пшынауэ тӏысу зы адрей пшынауэм иригъэлъагъукӏэ а ӏуэхур зэфӏэкӏтэкъым. Ну, общественный интерес жыхуэтӏэр мис ар нэхъ зиубгъу къыщӏэкӏынт. Итӏанэ самодеятельностыр нэхъ зиубгъут. Къэфакӏуэ ансамблхэм зыкъаужьу щӏадза зыгъэкӏуэтэн ӏуэхугъуэу къэхъуатэр минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и декадэ, и культурэм и декадэ Москва къалэм щекӏуэкӏын хуейуэ абы зыхуагъэхьэзырт. Арати, абы зыхуагъэхьэзыру артист пашэу мы Къэбэрдейм исыр псори зыхуахьэса программэ, культурная программэ ягъэхьэзырт. А лъэхъэнэм ди Кабардинкэ цӏэрыӏуэ ансамблымрэ хор Кабардино-Балкарии хъужауэ щытамрэ псори зэхэту Государственный ансамбль песни и танца щыту щыта. Иджы абы программэ хуаусар Вано Мурадели жари композитор цӏэрыӏуэшхуэ къашауэ щыта а программэр игъэхьэзырыну. Абы Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр яхэту, зыкъом хъут ар зы гупышхуэ. Арати, абы ягъэзэщӏэну хуей макъамэхэр. уэрэдусхэм яуса уэрэдхэр, мис мыхуэдэ пшынэ дэ диатоническэ жыхуэтӏэм къикӏынутэкъым. Арати, а зэманым пшынэр нэхъ сытри къибгъэкӏыфу реконструкцэ жыхуэтӏэм ещӏэн хуейуэ, мис ар къалэну къэуващ. Мамэт Мухьэмэд жыхуэтӏэр япэ дыдэу пшынэмкӏэ езыгъаджэу щӏэзыдзар дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым, ар а лъэхъэнэм Кабардинкэм пшынауэу хэтти, абы Иратащ къалэну а реконструкцэр иригъэкӏуэкӏыну. Арати, апхуэдэ пшынэ хроматическэ жыхуэтӏэм сыт хуэдэ ӏэпэм дей къыщыщӏэбдзэми, сыт хуэдэ макъамэри къокӏ хроматический строим. Арати, апхуэдэ пшынэ ящӏын хуейуэ къагъэуври, мис апхуэдэ пшынэ Армавир фабрикэм щагъэхьэзырауэ щыта. А пшынэхэр яӏыгъыу Москва кӏуауэ щыта ди Кабардинка ансамблыр. Ар минрэ щибгъурэ тхущӏрэ хы гъэм пшынэхэр ящӏа, тхущӏрэ блы гъэм программэр хьэзыру а декадэр щекӏуэкӏауэ щыта. Абы иужькӏэ иджы едгъаджэ хъунущ академическэ системэкӏэ, методикэр теухуауэ, нотэкӏэ тхыжауэ жари, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ щы гъэм Етӏуанэ музыкальнэ еджапӏэм къызэӏуахауэ щыта класс сабийхэр къакӏуэу ирагъаджэу, мис мыдрей академическэ ӏэмэпсымэхэм хуэдэу, фортепианэм ещхьу, скрипкэм ещхьу, адрей ӏэмэпсымэхэм ещхьу, аккордеон, баянхэм ещхьу ирагъаджэу пшынэкӏэ программэ иухуауэ щыта Мамэт Мухьэмэд. Япэ дыдэу нотэкӏэ тхыжауэ, тхылъ итхыжауэ щыта, а тхылъымкӏэ дэ деджащ. Дэ япэ дыдэу иригъэджахэм дащыщщ. Иджы а цӏыхум дэ ди республикэм хуищӏа къалэнымрэ хуищӏа ӏуэхугъуэмрэ инагъыр жыпӏэну гугъущ. Гъэщӏэгъуэныщэщ мыхуэдиз пшынэ къызэрагъуэтыжари езыр дахэ дыдэ. Сэ Мыхуэдиз зэуӏуу, мыхуэдиз пшынэ си гъащӏэм слъэгъуакъым зэуӏуу. Мыр Алан хъарзынэу фӏы дыдэу зригъэпэща, Тхьэм гъащӏэ кърит. Нобэ дэ къэдгъэсэбэп пшынэмрэ мыбы япэм диӏамрэ зыщхьэщокӏ я тембральнэ жытӏынщи, мис апхуэдэу я тембркӏэ зыщхьэщокӏ тӏэкӏу. Иджысту къапщу щытмэ, кавказскэ пшынэ фӏащыжауэ апхуэдэу щытщ. Ауэ мис мыхэм пшынэ къэс, лъэпкъ къэс езым я жьгъыруукӏэмкӏэ, я гъуагъуэхэмкӏэ, я еуэкӏэмкӏэ ахэр зыщхьэщыкӏыу щыта. Къапщытмэ, нэхъ зыщхьэщыкӏыр ну, мы и Ижьымкӏэ, ижь ӏэпэмкӏэ узэуэхэмкӏэ а макъ зырызыр къокӏри хъарзынэщ, ар зыгуэпшми зыгуэппӏэжми а зы макъыр къикӏыу щытщ. Мы гъэщӏэгъуэныр мис мы и ӏэ сэмэгукӏэ зэуэра. Мыбы щызыгуэпшкӏэ зы макъ къикӏыу, щызыгуэпшэжкӏэ нэгъуэщӏ макъ къикӏыу, гъуагъуэ жыхуэтӏэра, нэгъуэщӏ макъ къикӏыу щытати, мис абы ӏэ ижьымрэ ӏэ сэмэгумрэ къикӏ макъамэр зыхуэбгъэхъун щхьа тхьэкӏумэфӏ птетын хуея. Фӏыуэ хэпщӏыкӏыу фӏыуэ уеуэфу щытын, ар ауэ сытми тынштэкъым. Иджысту зыгуэпшми зы макъ, зыгуэпшэжми зы макъщ. А мор зыгуэпшым зыуэ, зыгуэпшэжым нэтӏуанэти, мис ар зыхуагъэхъуфу щыта. Профессиональнэу жысӏэнщи, хроматическэрэ диатоническэрэ пшынэ щыӏэщ. Мис мыхьэр диатоническэщ. Иджысту къэдгъэсэбэпыр хроматическэ. Абы къикӏыра уэрэд жыпӏэну щытмэ. Мыдей зы макъым де фӏэкӏ къыщыпхуэщтэкъым уэрэдыр. Арати, цӏыхум и макъыр пшынэм дигъэкӏун хуей хъут. А иджысту цӏыхум и макъым пшынэр дебгъэкӏу мэхъу. Сыт хуэдэм де ухуейм нэхъ гъум щӏы, ухуейм нэхъ псыгъуэ щӏы, ухуейм дэхуэдэу ищӏи, мис ар декӏуу мэхъури, цӏыхум хуиту жеӏэ. Япэм мо гу лъыфтам щыӏэ мо я макъхэр тӏэкӏу хуэпсыгъуэу Жаӏэу щыта, драшеин хуей хъут. Нтӏэ, пшынэм зыдрагъэкӏу. Зэрыщхьэщыкӏ нэхъыщхьэр мис ара. Мыбы макъыр пшынэм зыдригъэкӏут. А мо иджыстурей пшынэм макъым зыдрегъэкӏу, цӏыхум зыдрегъэкӏу. Мис иджыпсту пшынэм сытри къибгъэкӏ мэхъу, сыт хуэдэ макъами, сыт хуэдэ гъэубзэрэбзэкӏи, сыт хуэдэ кавказ пшыналъи, адыгэ макъамэм и мызакъуэу. Апхуэдэ ӏэмал иӏэ хъуащ а реконструкцием ипкъ иткӏэ жысӏэура. Аращи, иджыпсту щыӏэ пшынауэхэм дауикӏ нэхъ я ӏэпэхэр Нэхъ псынщӏэу ягъэлэжьэф къыщӏэкӏынщ, ауэ псэкӏэ дэ ди нэхъыжьхэр зэреуэу щытам абы укъыбгъэдэкӏ хъунукъым. А ди пшынауэ нэхъыжьхэм я гъэзэщӏэкӏэм уедэӏуэн хуейщ, ахэр зэуа пшыналъэхэр хъумэн хуейщ. Ар тхъумэурэ, къэдгъэщӏэращӏэурэ, нотэкӏэ тхыжурэ, мис иджы къэхъу, мис мобдеж щыса пшынауэ цӏыкӏухэм хуэдэхэм щедгъаджэкӏэ абы ябгъэдэтлъхьэжын хуейщи, Сэ си къалэныр аращ къызэрыслъытэр, сэ сыегъэджакӏуэщи, пшынэм хуезгъаджэуращи, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ мис а къалэныр согъэзащӏэ. Пшынауэ ӏэзэу диӏэхэр мымащӏэ блынджабэм къыфӏадза сурэтхэм иплъагъуэ теухуауэ жыпӏэмэ. Ахэм къадэкӏуэу сценэ утыку къимыхьахэми, зи нэхъыжь пшынэ еуэфу щытахэм я сурэт, я хъыбар къэпхьу гъэлъэгъуапӏэм хэбгъэувэ мэхъу. Хуэм цӏыкӏуурэ мыбдеж фӏэз хъунугъэнщ ахэм я сурэтхэри. Гупыр зыгъэджэгу пшынауэр зытет сурэт зыбжанэр музейм и фондым щыщщ. Щхъуэкӏэплъыкӏэ хъужауэ мыбдеж телъ щэкӏ лӏэужьыгъуэ зыбжанэр пшынэкум дадэу щытам хуэдэщ. Мыдэкӏэ зэгъэпэщыжын хуейуэ пшынэжь дыдэ. Зэпэщ хъужын папщӏи пкъыгъуэ жьгъейуэ зыхуэчэмхэр гъэлъэгъуапӏэм къралъхьащ. Мыхэр псори езы Алан и ӏэкӏэ зэрегъэпэщыжыф, ауэ пшынэм и ӏукӏэр зэщхьэщыкӏамэ, абы и зэгъэзэхуэжыным хэмыӏэбэу хэзыщӏыкӏ и деж ехь. Аращи, пшынэу гъэлъэгъуапӏэм итым зи ӏэпэ щӏэуаи зи макъ зэтемыухуаи зыри хэткъым. Мы пшынэ лӏэужьыгъуэр адыгэм къызэрыдмыгупсысари, дыдейуэ зэрыщымытри хэт и дежкӏи гурыӏуэгъуэщ, адыгэ пшынэ жытӏэ щхьэкӏэ. Дэнэ къикӏами, пшынэр ди деж къызэрысу адыгэпсэр абы и ӏукӏэм къыдэуш хъуагъэнти, кӏэщӏ дыдэу ди культурэм щыщ ящӏащ. Уеблэмэ, ди культурэм зыщиужь ар къыхэлъытауэ фӏэкӏ хъужыххэнукъым. Аращ мы пшынэм апхуэдиз гулъытэ щӏратыр. Иджы пшынэр ди дежкӏэ лъэпкъ макъамэ ӏэмэпсымэщ, профессионал жыпхъэм тету ягъэлажьэу. Дауи къапщту щытым, кӏахэхэмкӏэ щыӏэ адыгэхэм я пшынэ макъыр тӏэкӏу къыщхьэщокӏ. Дэ ди къэбэрдей пшынэжьхэм зэбгъапщу щытымэ. Ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, дауи сыхуейт сэ иджыпсту, сэ сыадыгэщи, эхьей, пшынэр дэ ди адыгэ пшынэщ жысӏэну. Ауэ сэ жысӏэ хъунукъым апхуэдэу. Къызгуроӏуэ, иджыпсту Осетием къикӏа пшынауэ къэуву щытым, а пшынэр осетин пшынэщ жиӏэфынущ. Дагъыстаным щыӏэ пшынауэр къакӏуэу щытым, езыхьэр зэуэ пшынэ къигъэувынурэ мыр дагъыстан пшынэ жиӏэфынущ. Ауэ макъкӏэ къыбощӏэ. Дэнэ куей щыӏуми а пшынэр. Аращи, дэ ди пшынэр хъыбару зэрахьэ Хьэгъэудж Мухьэмэд япэ дыдэу и пшынэр щригъэщӏынум къамылым и макъым ещхьу жиӏэри елъэӏуауэ щыта а пшынэр зригъэщӏым. Къамылым и макъым ещхьу. Аращи, кӏахэхэмкӏэ щыӏэ пшынэхэм а и макъыр нэхъ моуэ жьы макъ щӏэжьуу хуэдэу и макъыр къокӏ, псалъэм щхьэкӏэ къапщтэу щытым. Мыдэ ди Къэбэрдейм щыӏэ пшынэхэр моуэ нэхъ зыщӏэзуу мэхъу. Сытми, уедаӏуэу щытым, пшынэ куэд зэхэзыха цӏыхум зыхещӏыкӏыф. Къасым Рустам пшынэ еуэкӏэм хуригъасэ сабийхэм гъэлъэгъуапӏэр ягъэдэхат. Мис мыпхуэдэу мазитӏ енкӏэ екӏуэкӏынущ. Бэрэжьей пщыхьэщхьэ къэскӏэ пшынэ еуэкӏэм хуезыгъаджэхэм я гъэсэнхэр ящӏыгъуу къакӏуэурэ пшынауэ пшыхьхэр щызэхашэнущ Лъэпкъ музейм.